Январь бірінден етміш мемлекетнің шу жүмледен Русияның ватандашлары да Украинаға пармақ излеріні беріп, кире білежек. Харьков сыныр бекчілері четел ватандашларының биометрик незареті үчін яны левазиматны сына бақа. Янылық ве Украина территориясына кырыш қайдалары аққында тавсілятлы жа мұхберлеріміз икая еті. Биометрик незареті кетішаты инчоу бір тақағала. Ишбу незарет Русия или сынырдам, сумове Харькове лиятлерінде сынав режимінде чалышы башлады. При прохождении паспортного... Паспорт незаретінен кечерілмесі вақтында тевтіче ватандышының весеқасын ала, оны малюматны оқып алған жиқазға паспорт весеқаларының ішкі система блокуна ясландыра. Сонра ресмелештіру вұның... Невбитеке басамағында программа мақсулы Украинаға келген ватандашға пармақ іздеріні чықарып, алмаға тіклеф әті. Украинаға ілг зереетінен келген ватандашының сағы үлінден 5 пармағының іздері алына жақ. Пармақ іздері ярдымынен Украинаға келген четіл ватандашлары ақында малюматны тэжде огрымек инкяна пейда олур. Деп айта сыныр бекчелері. Система Интерпол базаларына бағланған, алынған малюмат, ічке ішлер назерлігі век коч хызметінің сиджелерінде сақланыла жақ. На данный момент. Ал азырда Шархи региональ Йоналиш Буюнча, айрыча Русия Федерациясы или сыныр буюнда, 28 кырыш нуқтасы чалыша. Шу сурада биометрик малюматының алынмасы Украина тілекесізлігінің қысымларындан бірыдір. Зинатым тынч аграр фалиетым буюнча Гоптевка кырыш нуқтасындан сықы суреті кечмекті. Арекетлеріме бұндан зарар олмас. Ибел барып келгенім, меслятларымны кечергенім кебім, шымды де барып келеджем. Январь бірінден биометрик малюматының қайды ту системасы 157 халқара кіреш нұқтасында чылышы башлай жақ.